شهر ربيع الأول كملت 30 سنة على وفاة نبينا محمد. Di bulan Rabiul Awal sempurna 30 tahun semenjak wafatnya Nabi Muhammad. وقد قال الخلافة بعد 30 عام. Beliau Nabi Muhammad telah menyatakan kekhilafahan setelahku masanya 30 tahun. فكان آخر 30 عام اليوم الذي تنازل فيه سيدنا الحسن لمعاوية بن أبي سفيان بالحكم وسلمه الحكم الظاهري. Dan hari terakhir dari 30 tahun masa kekhilafahan yang disebut oleh Nabi Muhammad semenjak wafatnya itu hari tersebut adalah hari di mana Sayyidina Hasan menyerahkan kekhilafahan kepada Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. وانتقلت الأمة في تاريخها من مرحلة الخلافة إلى مرحلة الملك العضوض. Dan semenjak saat itu umat ini berpindah dari fase khilafah sudah berakhir pindah ke fase kerajaan yang saling sikut-sikutan. لكن كرسي الخلافة لأسرار النبي. Namun kursi kekhilafahan sebenarnya adalah kursi kekhilafahan di dalam rahasia-rahasia dan sirnya Nabi Muhammad. كرسي الخلافة لعلوم النبي. Di dalam warisan dan ilmunya Nabi Muhammad. كرسي الخلافة لأنوار النبي. Kursi khilafah di dalam cahaya-cahaya Nabi Muhammad. كرسي الخلافة لتزكية النبي. Kursi khilafah di dalam tazkiyah dan didikan yang diajar oleh Nabi Muhammad. لم ينزل عنه الحسن. Sayyidina Hasan tidak pernah turun daripada kursi khilafah yang semacam itu. ولا تركه قط. Dan tidak pernah ditinggalkan kursi ini. ولا سلمه لغيره. Dan tidak dia serahkan kepada siapapun kursi kepemimpinan ini. فعاش هو الخليفة للسر النبوي. Dan dia melalui hidupnya dan beliau adalah khalifah yang menampuk sirnya Nabi Muhammad. والخليفة للعلم النبوي. Khalifah ilmunya Nabi. والخليفة للتزكية النبوية. Khalifah atas tazkiyah yang diajarkan Nabi. والخليفة لأمانات النبوة والرسالة. Khalifah yang membawa amanat kenabian dan risalah kerasulan. ولم يزل ذلك الكرسي معمورا بالخلفاء الصادقين الراشدين. Dan senantiasa sejak dulu kursi-kursi yang agung ini dimakmurkan dengan keberadaan para khulafa'ir rasyidin. وجلس فيه سيدنا الحسين بعد أخيه الحسن. Dan setelah Sayyidina Al-Hasan wafat dilanjutkan oleh Sayyidina Al-Husain. وجلس عليه علي زين العابدين. Setelahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin duduk di kursi itu. وجلس عليه محمد الباقر. Lalu Muhammad Al-Baqir duduk. وجلس عليه جعفر Dan الصادق. duduk di kerajaan itu di kursi khilafah itu وجلس Ja'far عليه Shadiq. موسى الكاظم. Lantas Musa Al-Kadhim. وجلس عليه علي العريضي. Setelahnya Al-Imam Ali Al-Uraidhi. وخلفه ولده محمد. Dan juga putra beliau Al-Imam Muhammad. وخلفه ولده عيسى. Dan setelah itu Sayyidina Isa. وخلفه ولده المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى. Kemudian setelah itu dilanjutkan kursi itu diduduki oleh Al-Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. ثم من ذريته ومنهم عامة الأولياء التسعة الذين جاءوكم إلى هذه Kemudian المنطقة. berlanjut kekhilafahan tersebut daripada keturunan-keturunan Al-Muhajir. Di antara mereka adalah para wali-wali songo yang sampai di negeri kita ini. كانوا خلفاء والله. Mereka adalah para khalifah demi Allah. لا خلفاء مظاهر ولا صور. Bukan khalifah daripada lambang-lambang ataupun daripada atribut-atribut. لكن حقائق وجوهر. Tapi mereka adalah khalifah daripada hakikat dan berlian yang asli. قال صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم خلفائي. Rasulullah bersabda, ya Allah rahmatilah para khalifah-khalifahku. ومن خلفاؤك يا رسول Siapa الله؟ gerangan para khalifah-khalifahmu ya Rasulullah? قال قوم يأتون من بعدي يروون أحاديثي ويعلمونها عباد الله. Mereka para khalifah-khalifahku adalah para kaum yang datang setelah aku meriwayatkan dari hadis-hadisku dan menyampaikannya kepada umatku ini. جعلنا الله وإياكم منهم. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan ألحقنا kita الله sebagai mereka. وإياكم بهم. Dan Allah ta'ala ikutkan kita di rombongan إنه mereka. أكرم الأكرمين. Sesungguhnya Allah yang maha dermawan dan pemberi. وانتهت مرحلة الملك العضوض ودخلت الأمة في مرحلة الجبرية. Ketika daripada kerajaan ataupun juga monarki yang saling bersikut-sikutan mereka fase itu berakhir, maka datanglah daripada masa-masa kerajaan diktator. حكومات ثورات واستعمال القوة والعنجهية. Yang mana fase-fase tersebut mengutamakan, mengedepankan daripada kekuatan dan juga kemiliteran. ومئات السنين والأمة في هذه المرحلة. Dan beratus-ratus tahun umat di dalam fase semacam ini. وستقبل عليها مرحلة بعد ذلك ثالثة.
Dan kelak akan berlanjut daripada fase yang berikutnya terhadap umat بل ini. هي رابعة Ini adalah fase yang keempat. خلافة على منهاج النبوة. Adalah fase khilafah sesuai metode Nabi Muhammad. تبدأ بممهدين لسيدنا المهدي Dimulai fase khilafah yang asli yang sebenarnya tersebut dari datangnya mereka orang-orang para ulama yang memberikan persiapan untuk kedatangan Imam Mahdi. ثم تظهر تقوى ببعثة سيدنا المهدي Baru muncul ketakwaan dan semakin kuat dengan semakin muncul dan semakin kuat dengan datangnya Sayyidina Imam Mahdi. ثم تمد أجنحتها على الأرض في وقت سيدنا عيسى بن مريم. Kemudian akan semakin melebar kekhilafahan tersebut di seluruh penjuru dunia dengan datangnya Sayyidina Isa ibn Maryam. إذا علمنا ذلك رأينا صلحاء الأمة بالنسبة لحكم الملك العضوض ثم لحكم الجبرية لهم اقتداء حسن بجد الحسن. Kemudian kita dapati bagaimana para ulama-ulama yang sebenarnya yang istiqamah ketika mereka melalui fase-fase kerajaan, monarki dan juga fase-fase daripada pemerintahan dan diktatoritas, mereka tetap istiqamah di dalam peneladanan terhadap Nabi Muhammad. النادر منهم من وجد من أهل السلطة صاحب عدل وصدق ووجهة صالحة فآزره ودعا له ووالى عليه نصحه وإرشاداته. Jarang pun juga dari mereka, namun apabila ada daripada di masa-masa fase-fase tersebut kebetulan bertepatan dengan adanya seorang khalifah yang sesuai dengan ajaran Rasulullah SAW yang bertakwa dan istiqamah, maka mereka tidak ragu untuk memberikan nasihat dan petunjuk kepada orang-orang yang semacam ini. وأندر وأقل منهم من طلب لها وكان أهلا لها قادرا على أن يقوم بالأمر على وجهه فقام بأمر الله لمدد محدودة. Yang tadi itu sangat jarang, dan yang lebih jarang lagi ketika ulama-ulama itu sendiri yang ditunjuk untuk menjadi khalifah yang benar dan dia memiliki keahlian dan keistiqamahan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sangat lebih jarang lagi. Kalaupun ada, itu pun juga hanya untuk sesaat, beberapa tahun saja kemudian berakhir. لم تكن تأتيه توجيهات ولا تعليمات من سلطة عليا فوقه من الداخل ولا من الخارج. Artinya tidak ada di situ tuntutan dan tekanan daripada kepemimpinan yang berada di atas dia kepada orang tersebut. كان ينفذ ما يريد. Artinya dahulu mereka melaksanakan apa yang mereka inginkan. والذي يريده ما فهمه من وحي الله وخبر رسوله. Dan apa yang dia inginkan adalah yang dia fahami daripada Allah dan Rasulnya di dalam ayat dan ahaditsnya. ولم تكن شيء من السياسات تلزمه بالمرجعية إلى سلطة فوقه ولا إلى شيء من الخارج يأتيه من أي دولة. Tidak ada tekanan politik yang menekan dia di dalam mengatur dan menjalankan pemerintahan untuk merujuk kepada atasan yang di atas dia daripada presiden dan semacamnya apabila dia sudah menjalankan daripada ajaran Allah dan Rasulnya. ولكن عامة العلماء والأخيار والصلحاء من أهل البيت ومحبيهم ورأوا في أهل السلطات ما يعرفون وما ينكرون ومن يقرب إلى الخير ومن يبعد منه. Namun banyak yang ada sekarang itu, banyak dari para ulama, dari para salafus saleh dan dari para ahli baitnya Nabi Muhammad SAW yang melihat dari pihak-pihak pemerintahan ada yang baik begitu, yang mereka tahu ini baik, ataupun yang mereka ingkari hal yang tidak baik dari mereka begitu, maka mereka pun menyikapi masing-masing sesuai dengan porsinya. استمعوا إلى سنة نبيهم. Mereka mendengar daripada sunnah dan metodenya Nabi Muhammad.